Diphu LAC keparlo PS 57 Udali LP School Left Wing along repoll dothu nangji pusi India Alliance atum kachesong pon. Sakuli Langtuk Tisso arong atovar keselampi ajok Assam Pradesh BJP ST Morcha Kesab Timung aphan kachoro pajirpon. Rong asar me Korkanthi aro atum ta mesen pen kra ningkan sirkep kechok ketalon pon. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-ik tha Amar Jivan adovai. Nangli cho-ik tha angthek mesen chelongji Amar Jivan adovai. Mane neli laso aphrang keso ke neli nikeng keso dolo lapen ke-ok ahormu lason na kelong pen ke laso dovai kecho pensi non kemelo lasi. Mane nanglitum ta nangli ning hanghang pen mane keso dangduk pulote endun tha. Aphrang akeso ta ani do-olo, laso Amar Jivan adovai kecho pensi neli ta keme-iklo. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame kardom pajir-iklo. Neli birta thanmangpi Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Jangmipo chiklo niphai 14 arni India Alliance APHLC pen Congress atum chelangsi Diphu KASA adonri adung along kachesong pon. Kedamtang Jangmipo chiklo niphai 9 arni Assam angkang along Assembly election aphan rat atum pen vote jokponlo. Lasonsi lakha 110 Diphu LAC angkang polling station lakha 57 Udali Left Wing along porphai 5 aphi anta arta kave osopi atum aphan vote pajokpon thuret. Laso ahut inut banghini atum thekdunlongsi video social media along anta chethangpluplo. Lasi laso aronri mate rigging keklemtap aret ke arong kali. Lasi Udali Left Wing along rat atum vote pajokthu nangji mate repoll donangji pusi APHLC tiripi mephu retired IAS J I Kathar pen pachinipon lapen laso aputhak pen Karbi Anglong DC aphan ta memorandum ta pajirponlo. Athema lake time bound alam pina apot. Peder lote repoll ke nodagi. Lasi nelitum repoll kehang abangke Odali number 57, PS number 57, Odali Left Wing abang. Haladak arnisi election kedo arni, polling arni baji 5 aphi ta hadak arta kave arloso atum aphan, arloso osomar atum aphan hadak vote papejok varet pu. Amat bangphli Ohomia atum alanglitum phodunloklo, thekdunloklo, amatsi alanglitum phridun phunlo, amat hala arlosomar atum abangke katruk pusi alanglitum abangke theklong pen amat. Amat hala presiding officer mane netum aphan arjulo, lake ilitum social media along ta theklong hurlo, alanglitum reply pi peme thekthedet. Athema ladak netum ke suspect lo, ladak ke rigging pedoveklo latum. La baji 5 aphi, baji 5 pen chengloklo mene, amat lasi haladak rigging doveklo. A record potro abangke avedet ta thek rigging pu, seta haladak rigging pedoveklo. Lasi netum demand abangke hadak repoll vek nangji pu lahelo. Athema lason arjulongbom, a record chepavedet titi, bang kaheno kanghu atum ke, netum ke chonghulo ho pu ke bang yok ke ithan thedetji apot tema jo. Lasi la record thu ke longledetji mene. Seta bang social media along anta flash detlo laso alam. Lasi kadokave ta kachini peme ning kangsamji aphan ladak la isi adim abangke repoll dothuvek nangji pusi netum kademand. Lasi laso aputhak netum memorandum pini District Commissioner bate la District Commissioner helo Returning Officer lo apot, Returning Officer lapen District Commissioner aphan nelitum memorandum. Udali 57 polling station along aronre pen vote kejok, laso aputhak Laso ajoine si nelitum ladak dhorna donangkoklo. Athema pulotangte, kopi athema pulotangte hadak abangke apor damdet aphi ta 5 PM si vote kejok ingtonai, bonsitame 5:30 an ta pajok vere. News report, Karbi Anglong Live. Rong rup arlo chingthur nangji pulotangte kechengsi lake tovar melang henlo akethenei lo, akenangsot lo. Bonta Bampathar ahavar kedo Sakuli Langtuk Tisso arong meter 500 sose kedam kevang atovar kahingno parpik ajok kedam kevang akesung aputhak kedamtang MLA election aphrang sand gravelling atovar kehangdun ateng tongsekot pen tovar keselam pipon thek apot rong arat atum pen Kesop Timung aphan kachoro pajirpon. Jangmipo chiklo niphai 13 arni lakha 16 Mahamaya MAC constituency keparlo Bampathar polling station angkang kedo Sakuli Langtuk Tisso arong meter 500 sose ajak atovar kahingno parpik ajok kedam kevang kasiksak thektik puthak kedamtang MLA election aphrang Assam Pradesh BJP ST Morcha dunmeiphu Kesop Timung bangso arong kahumri dam ahut kachiningri dun ateng alangli ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA candidate mate EM Lunsing Teron atum pen chingki chethan ponsi sand gravelling atovar selam piponlo. Bangso atovar tongsekot pen kaselam pipon thek aputhak Sakuli Langtuk Tisso arong amekar asar Lakhiram Ronghang, Renumai Tisso, Khonsing Tisso, Longki Hanse anparta rong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA candidate Lunsing Teron mate EM Lunsing Teron lapen Kesop Timung aphan kachoro pajirpon. Lapen kethirthip paver block atovar sitame prapjin pen nangselam piponvek tha pusi kachiningri padoponthu. Nelitum kedamtang dak Langtuk Tisso arong ningkan 7 aphrang nelitum dak kachinghon nei alangli Lunsing Teron sir tame labangso nelitum atovar itum arong aphan kedo keboi nangkangjinso theklongsi labangso rebis nangthiar pilo ta ningkan nerkep an damjuilo. Ta labangso pen non MLA kilik labangso aphrang aphrang nelitum along alangli la mondol abitung pensi la alangli Kesop Timung alangliphan dak van-iklo. Lapen nelitum arong kadokave rat do-an nelitum chiningri dunlo. Lasi non la barla apor nelitum kachelat kesung thepikji, lasi nangli asap o lake dongklang aphan nangli nangrap tha pusi alangli Kesop Timung sir ahin pen tame nangrap tekanglo. Lasi alangliphan tame suri suri akardom pilo. Lapen ke dak nelitum Langtuk Tisso arong arat pu abangke atok dodun kok ama, nelitum abangke dak kesung keboi do, lapen ke dak ke flood area. Lasi labangso flood area pu along abangke nelitum dak non nelitum field along tame ba labangso atovar non alangli Kesop Timung hai nangpitekang asap o tame, dumper humi hum tame tame alangli nangpitekanglo. Labangso itum barla apor lo putangte hedi achainong achailong amonit pen mane kachelat kasiksak dopik inghan tame 1 foot 1.5 foot asonsi dodo. Ta penang abang nelitum asap o jokpo la penang abarla apor abangke. Sitame neli alangliphan tame lasi suri suri akardom pajir-iklo. Lasi non la nelitum dak Mahamaya homosti alangli Lunsing Teron sir non MLA a-candidate kemandun. Alangli tame nelitum aphan nanghonpik, lapen kadokave ahormu tame nangpajirlo non dak nelitum arong hala Assam Dorson ahem tame nelitum longdunlo, lapen ke la Rongker ahem tame longdunlo, lapen ke la ICDS ahem tame nelitum longdunlo, lapen non nelitum kehang tame alangli nangpiji pusi nangchechak, lasi labangso tame alangli tame nanglangpon nangpo. Ando. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-ik tha Amar Jivan adovai. Nangli cho-ik tha angthek mesen chelongji. Amar Jivan adovai. Mane neli laso aphrang keso ke neri nikeng keso dolo lapen ke-ok ahormu lason kelong pen ke laso dovai kecho pensi non kemelo lasi. Mane nanglitum ta nangli ning hanghang pen mane ke mane mana keso dangdun pulote endun tha. Aphrang akeso ta arni do-olo, laso Amar Jivan adovai kecho pensi neli ta keme-iklo. Rong rup kechari asai ta kejoi ke kali. Lasi rong asar atum an ning isi kedo an amethang methang arong mesen pen kechari chalon pen kachingthur pon thek nangji aphan pura kedamtang ningkan 2016 aningkan Karbi Rong Asar Amei sengdet pen pini an Khra Asong ningkan sirkep kechok ahavar tin ta ketalon pon asonsi Khra Korkanthi ahavar amei atum ta talondunsi Khra kemang aputhak chethan chepare pon. Lapen keklem kedam kechun tang an lapen kechun chelang aputhak ta arsikjit pen chethan ponlo. Jangmipo chiklo niphai 14 arni Korkanthi constituency keparlo Paklongkam along Karbi Rong Asar Amei tiripi amei atum kapinkhat ateng pen Korkanthi aro Khra Amei atum ta ingdeng sirkep Khra amahang kethek arni alir alon pen ketalon pon. Jaimek ateng pen adap porphai 10 apor Khra Korkanthi aro ameiphu Ronghon Sing Tokbi ahin pen lama ingthur ponlo. Lapen karlitang atum akarjong chom rongmi kepadodun long pameji aphan chikimo amilur kai ponsi keklem kedam along ahirjume chohang pon. Bangso aphi chingki chethan amei pado ponlo. Chingki chethan amei kepado pon ahut alanglitum kachethan pon lake pining aningkan angbong rong asar atum kachingrum pen ning isivet pen ansose Khra song kachepangtang asai keklem ponji aphan chethan ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachechak ateng Karbi Rong Asar Amei kemang ateng prapjin pen TVDC kepachun ponji aphan sodak pen kachiningri alamthe chepaklang ponlo. Anparta Town Committee kimi keseng pon along an prapjin pen public hearing kepado damji aphan ta Khra ahin pen sodak pen kachiningri pado pon. Lapen rong rup mesen pen kechari thekji aphan setame bidi sore chepachoi ponlo. Bangso amei along Khra tiripi amei klembangphu Sukur Sing Tokbi, Korkanthi Khra aro ameiphu Ronghon Sing Tokbi, chunbang Bidor Sing Teron, Sonsing Bey atum danglok Korkanthi ahavar along kedo rong 150 sose rong asar basapi lapen mekar atum chetongdunlo. Mei jutdet aphi an esan chorapet pen ning cheparong ponsi mesen pen ingdeng sirkep Khra amahang kethek arni ketalon mesen pen pachun pon. Sinja Hemphu Mukrang asomar pulote itum ke bongkrok envek nangji pusi itum la Nilip Nihang puta Rongkhang Amri Mirlong ke rong asar do-an chingrumpetsi itum bangso kachingvai pensi itum la bangso a-symbol abangke kebi ponlo. Lasi rong asar atum pulo tangte, kaike tame bongchin bongkrok pensi kardom kardi Hemphu Mukrang kardi kaphijo pen chenglok, chihut chiput lapen kechingki chethan amu tame lasi bongkrok do nangji pusi bangso chingvai chingsai pensi lasi bongkrok en nangkoklo. Lasi laso a-flag along asar kur alo itum kebi pon kepi posala wajar, Khra pu bangso athak lang wajaru iposi pardon nangkok ma labang kathepi ke lahenlo. Karbi Anglong chot kali pirthe adang along, saru maino botek bonto jontu janwar do-an tame ari cholo halabangso alongsi labang ta kopima labangso wajaru kehir aling kethan aling kemum aling alamthe pirthe tame arjuprong nangji pusi alangliphan laphansi laso wajaru ke dak kepardun ponlo. Lasi rong asar atum lote chari chalon along rong rup don suri don pharo mekar don, do-an tame pirthe alam le akili do tame kachingvai chingsai krung chingsai alam amu pen chenglok, chethan chimum amu pen chenglok, lamlun timu pen chenglok, rong asar atum kopima kaphinkat pindar ang ateng kaphinkat pindar dun bangso alam akisi kroipet nangji pu alam akisi hadak wajaru ke kebi ponlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.